No niin. Toimii taas. Uusi päivä. Kolma päivä. Minkin. Märts, minkin sukunen. Mistä siinä oli? Mä näet, 13. Sitten ekraanin päät näet. Jaa. Mä tukkeen päikästä. Kylmä oli 2 graadia. Kylmä oli 2 graadia. Niin, suitsu näkko. Eilen loppuisin tuhka väsi ja vaatan. Tää säästin sulattanut. Eilen oli väga väikse vaistelin ilma. Ja tänään lupab. Peaks hakkama sadama õhtul. Lund, homme lubas lund. Siis oli vihma. Paar päeva. Järgmine teisipäev peaks tulema jälle päike. Ja kuni järgmise teisipäev, siis on soega. Plus graadid. Nii päeval kui öösel. Sulab päris palju lundega. Ja siis lähed ööd jälle külmaks. 8-9. No, see kõik on ennustus. Aga mõtlesin, eile metsas ei käinud. Meil olid teised taimetused. Et täna läheks nüüd jätkaks. Natukene. Viimane kord oligi see mikrofon kadus ära. Kes on siit see videost näinud, kui ei ole näinud, siis vaadake YouTube kanalil on Juppi tulal. Need salvestused. Ja tulevikus ja nagu ma siin kiiratsin ka kuskil kanalites, kes on nüüd külaline praegu siin, vaatab seda salvestust. Et tulevikus ma panengi kõik need salvestused. 15 minuutilised klipid. See on lihtsalt mugav vaadata, et vaatadki ühe pätka ära või kaks juppi ära või kolm või lihtsam kui seda tervet edasi tagasi kerida. Üritan panna ka mingit pealkirju, eks ta näis. Et ühes 2-tunnisest videost tuleb siis 8. 8 klippi. Tund aega on 4 klippi 15 minuutist. Aga see selleks. Siin on nüüd siis see pikk nöör, 50 meetrit. Eile kersin, võtsin siit. Siin oli katvas kokku tõmmatud sealt seespoolt. No ajutselt. Võtsin eile ära, kersin lahti, panin kokku. Täna nüüd tahaksin minna proovida sealt viimast korras, kus see mikrofon ära kadus. Seal muukärdasin mingid palgid välja sealt lume alt. Jäid mäe otsa nüüd. Nüüd proovikski. Paneks selle vintsi sinna alla kohe. Eestakkaad juurde. Nüüd ikka seisan. Aeg kulub. Et paneks vintsi sinna alla. Noh, nii kaugu kui see ei sulatab. Peaks põhimõtteliselt ulatama küll sinna ülesse välja. Et siis saaks tõmmata kohe ühe jultiga sinna alla. Selle põhimõttega ühe jultiga, et ei pea seda käsivintsi ümber tõstma. Pogar ma ei hakka, siis mõtlesin, et kui ma sinna mäe otsa, siis panen kuskil poole peale või lohistun need palgid alla, kuidas igas, aga nad paraku nüüd olete näinud juba. Eriti ei taha lohiseda. Aga vaatame, lihtsam on ikka sellega. Lihtsam on ikka selle vintsiga tõmmata. Kanister annab ka natuke, aitab kaasa, aga mitte nii, nagu mina lootsin võibolla. Natukene pettusin videos, kus seda näidati küll, et ei ole äge kõik toimib, aga siin paraku reaalsus on näitanud, et see ei toimi nii lihtsalt. Kui pärast prooviks ära, et ja siis kataks, tõmbaks selle pressu pärast palkidel peale, et siin sadama hakkab, et ei lähe seda lund täis nad. Siin ma eelmise videos rääksin ka, et tegelikult otseselt ei olegi neid vaja katta, kuivadki niisama. Kuna mul on sellest ka reaalne elukogemus olemas. 6-aastane. Nad kuivad väljas. Kõikkal alles. Aga noh, juba mul see valmis on meisterdatud, see telk. Võib ju selle pinna peale lohistada, see on lihtne, nagu pesunööri peale. Kaits!
siin natuke on nüüd püherdatud, palke välja võetud. Seda kuuse palki ma siin mõtlesin, kes üle pikk vist. Siit kuskilt läheb veel edasi. Siit saaks veel ühe. Ja okslik on küll, aga saab jälle ühe palgi. Palki on siin tegelikult päris palju, need ladva otsad kõik. Siin on nüüd päris ilus sõike. 15 senti läbi mõõduga. Mingi asja saab, eks need kõik ma kohe kokku, nii kui ma rääkisin. Nii. Ah. Näete, ei näe. Seal ei ole vints ja palsid. Ja siis nüüd proovikski selle pikka nööriga. Kurat ei jagu. Kohe saab teada. Nööri lahti, panen praegu siia teid seisma. Õnnestub see nüüd lahti ka saada nii ilusti. Kuna ma selle katust kokku tõmmasin, et see nöör oli 500 kilo, või oli see 600 ja sinine oli 500, emba kumba. No vahet ei ole, et 500 kilo peab nöör vastu. Aga katust tõmmasin, siis ma panin ta topelt. Et siis tuli nagu tonni kannatab välja. Ja siis keerasin niimoodi oma vahel veel kokku. Et kui paned niimoodi kaks tükki niimoodi kõrvuti, siis siin ei tule mingit tonni välja. On ikkagi 500. Aga siis jah, kõruvisin ja sõlmisin ta niimoodi kokku. Ja siis tuli hästi krossis mul. Eile siin ma arutasin teda. Midagi panin ka kokku. Nii. See on nüüd lõpp, kus see lasso on. Siin on mu see super lasso sõlm, mis ma õppisin. See nippide gruppis mul on. Igased sõlmimisi. See on väga kaval. Ja see on lihtne teha. Ja täitsa toimib. Natuke teistmoodi tehtud ja mul see. Siin kui ma ise proovisin teha, siis tulnud midagi välja. Aga kuidas ma siis seda arutama hakkan? See on kavalam on. Niimoodi vist. See jääb siia käsivintsi külge, selle siia maha. Vaatame, pikalt ulatame, muidugi ma saan teist nööri veel juurde panna, aga kohe vaatame, mis siit välja tuleb. Teeme ka see. Mikrofon kadus kuskil poole peal ära, siis pool videot teegi selle. Vaatsin ise seda videot ka, kus maal ta ära kadus. Ilusti videos on näha, kuidas ta rinna pealt ära kukkub. Nüüd ma panin teda vähes ja teise kohta selle mikrofoni. Oh, kuule, väga hea. Üle arugi. Selle oleks juba saanud koha pealt välja kakkuda. See on väga super. See mulle meeldib. Nii. Panen sinne tagumise juurtes kohe. Valmis. Oi. Opa! Juba vajub läbi. Väga hea, see mulle meeldib. Nii. Toon see kola alla tuua. Nööri sinna poole. See siit lahti võtta. Selle siit lahti. Juba kinni külmund. Sulaga sain, et siin peetud. Oh. Ei tule. Tule. Siia sai vale lasso sõlm tehtud. Aga tuleb küll lahti kõik. Tuleb lahti. Kuskohad see siin kinni on. Nii. Tule siia. Kanist.
terepsiä. Sillä kerran rokkuimme alla. Lahtia. Katsotaan, että siellä on vähän viisakaan panna sinne. Ikka umpsõlmetopit kõikina. Viitsi neid kohdi. Neid sõlmi seal selgeks õppida ikka. Aga peaks õppima. Lihtsalt tunduvalt lihtsam oleks omal opereerida. Nii. Noh, ma saan sellega alla ka kelgutada. Ei saa. Meil on konstruktsioon natuke halb. Kuigi teoorias võiks nagu kelguga sõita sellega. Tule. Noh, ikka libisab. Alapoole tuleb palju lihtsamini kui ülespoole rääk. Sai viidud. Nii. Kus ma nagu vaata? Sama kännu taha kohe. Jah. Siit ma nagu on käsitseda seda. Nii teengi. Siin on sama kännu taha nad. Kinni siia. Teid siia pole. Haps. Ongi kõik ära lihtne, nii. Sõnne kerime maha. Kokku sõlmitud nööri juppa. Täna on vähän plaani see, et tooks nüüd kolm tükki sõpret. Testi mõttes alla lihtsalt. Jälle testi päevad. Ja siis oleks vähän kompuuteripäev vaja teha, vähän sellaiset toimisto, kontoripäev. Vähän seal veel mõningaid asju sättida. Nii. Proovin teile ka näidata, kuidas ta umbes käib. Ma ei tea, et ma täpselt ei mäleta. Aga võtad nööri, tõmbad niimoodi. Haps, sõlme. See siis tulevane lasso koht. Siis keerata veel ühe korra niimoodi. Ehk siis kolm korda. Ja siit ülapoolt allapoolis hakkad kerima seda. Siin nöörad nööri kõrvale. Paned vaikselt. Haps. Natuke pinge alla. Ma arvan, ma teen praegu ka teda natuke valesti, et see kerimine on õige. Aga see lõpuosa tuleb ilmselt vale. Sest seal mu poob ta kinni millegi pärast, kohe ma näitan. Kerita siit niimoodi ümber. Hops. Nii, nagu kahes otsas see sõlm. Ongi nüüd on see koht, et kuidas ta siin läbi käib. Ma ei tea, ma panen ta siia topelt. Ma saan topelt läbi selle nööri siit. Niimoodi. Ja siis tõmbad selle siit kinni niimoodi. See natuke siia vala. Siis
mistä siinä onkin. Se, missä